Ouais, an dra-mañ, a zo paseet meur a bloavezh zo dija, ha d'ar poent-se, da pad ar goañv oa, hag a veze forzhik tud e-barzh an tiez, hein, ar vugale, an tad hag ar vamm hag ar mamm-gozh hag an tad-kozh 'veze tout memes tra ti kwa. Ha bremañ, an dra-se e oa war-dro gouelioù Nedeleg hein. Fall an amzer, ar re vihan a vugale oa e-barzh an ti en em gannañ en un tra bet kwa. Bremañ ni gozh, ar vamm-gozh 'do desidet holl ma rafemp er barti domino kwa. Abalamour da baseal o amzer kwa. Ha ya, ar vugale d'accord oant ivez kwa. Ha bon, staget ar c'hoari domino. Met bon, goude ouzhoc'h ar vugale n'int ket bras o zaouarn ivez, e-benn derc'hel seizh domino e-barzh an don, n'eo ket aes. Ha bremañ, unan eo en em gavet da leskel en domino da gouezhañ dindan an daol ivez kwa. Hag aet da ramas an domino dindan an daol. Pa oa deuet en-dro e lavare d'e vreur e-se, me n'ouzon ket, met me 'gav din amañ Mamm-gozh a zo azezet war ar c'hazh. Penaos an hini-gozh oa gouher e gleven tra ebet kwa. Bon, continuet ar barti domino. Hag ar barti da c'houde, egile an hini bihanañ, lesket en domino ivez da gouezhañ dindan an daol. Espres e oa muioc'h a vis evit an Ha aet dindan an daol ivez da ramas e zomino kwa. Deuet adarre d'e blas, ya ya d'e vreur, gwir eo pezh a lavarez, hein. Mamm-gozh a zo azezet war ar c'hazh. Hag ouzhpenn an dra n'on ket ma n'eo ket barv kar digor bras eo he hinoù gantañ.